siin sa oled nagu suhteliselt uus inimene peatamine jaoks on, et millal sa esimest korda peatamist tulid, see oli kaks aastat tagasi umbes, jah, kaks pool kaks aastat tagasi. Et mis su elu pärast seda nagu kuidas ta muutus, kas sa oled mingisugused elukorralduslik muutusi ka pidanud tegema, et lihtsalt trenni sulle käib juurde käib või mingi sellist, et sa oleks lihtsalt oma soov rahulikult oma elu edasi elanud? Päris rahulikult vist ikka ei ole edasi elanud, selles mõttes, et kui varem ma käisin trennis nagu lihtsalt mingil hetkel, kus mul tekis nagu tuju minna trenni, siis nüüd kui ma triatlonisse tulin, siis mul tekis mingisugune selline süsteem nagu ja ütleme treening nagu kava ja ma käisin nagu süsteemselt trennis, mida ma nagu tegelikult vist ei ole mitte kunagi elus teinud. Et just selline nagu mingid eesmärgid nagu spordis ja nendeks neid täita siis selle nimel nagu lihtsalt nagu tööd teha ja vaeva näha, et see on nagu võib-olla siuke uus asi, mis triatlon nagu kaasa tõi. Aga siuke lihtsalt mis elus muutunud on, olen saanud palju toredaid sõpru juurde, spordisõpru, saab spordi juttu ajada. Ehk siis triatlonist enamus aja küll. Et seda olen saanud juurde ja palju ilusaid ägedaid spordivahendeid. Eks jah, see spordivarustus on kindlasti üks osa ka, mis paneb nagu inimesed sportimõttega. Noh, aga selles mõttes, aga see on nagu isegi nagu tore osa selles mõttes harrastaja jaoks, et sa otsid ja ostad endale uusi asju või siis... See on ka nagu hobi üks osa, isegi päris suur osa tegelikult. Noh, mõnel on võib-olla mitte nii suur, aga mõnel on, ma arvan, väga suur osa. See on nagu tore tegelikult. No, vist ongi lihtne lause, kes teeb, see jõuab. Et ei, noh, loomulikult on olnud hetki, kus üks või teine nagu natukene kannatab selles mõttes, et ka see aasta ju ma tulin päris hilja nagu selles mõttes tagasi triatlonisse ju. Noh, tagasi, aga lihtsalt hakkasin treenidega jällegi nagu normaalselt ja süsteemselt. Et ikka natuke kannatab, aga ikkagi leiab alati selle aja nagu. Et siis saabki ju triatlonis nagu väga hea, et saab nagu valida, et kas sa teed nagu võib-olla rohkem nagu keskendud pikale distantsile või siis nagu natukene sprintile rohkem, noh. Et ilmselt see on aga nüüd kõige õigem, et kui ma sinul ainu räägin, aga noh, minu peas nagu on see niimoodi, et kui ma teen sprinti, siis ma teen natukene vähem, lühemaid treeninguid, võib-olla intensiivsemaid, aga lühemaid, eks ju. Siis ma saan ka nagu seda tööga nagu rohkem. Et küll jah, triatlonis on ju hästi teada tuntud, et hästi pikad treeningud on. Et see on küll üks asi, mis teinekord ikkagi paneb mõtlema, et kas ma nüüd lähen kolmeks tunniks nagu rattaga välja või ma lähen nagu diivani peale, eks ju peale tööd on ju pealt rasked päevad, aga ongi lihtsalt, jõuab küll, või ei oska küll öelda. Kes teis jõuab? No ongi täpselt, et kui meeldib, siis jõuab selles mõttes, et kui sa naudid seda, mida sa teed, siis sa jõuad, siis sa leed selle aja. Werner loetab sporti sellepärast, et ma ise teen sporti. Ma ise nagu naudin spordi tegemist, ma naudin triatlonit ja ka sellepärast Werner toetab seda. Mulle meeldib ka see, mida nagu teie teeteks ju, et te korraldategi nagu kvaliteetsed üritusi ja ma lihtsalt toetan seda sellepärast, et Ain tuleb ja ütleb, et kuule, et äkki siin oleks võimalik mingi torpana uinnaks, et oleks tore ju anda nagu inimestele midagi võib-olla tõesti söödavat, kui mitte nagu ainult selliseid praktilise asju nagu. Sellepärast siis teengi.